semua. Pada kesempatan ini, izinkan saya memperkenalkan diri. Saya Erni Susianti Nainggolan, SPD MPD. Pada saat ini, saya bertugas sebagai dosen di program studi Sastra Inggris Fakultas Sastra Universitas Pamulang yang berlokasi di Tangerang Selatan, Banten. Video ini berisikan tentang pernyataan diri saya sebagai dosen dalam unjuk kerja Tridharma Perguruan Tinggi atau PDD UKPT, khususnya dalam bidang pengajaran pada tahun 2025, di mana ini merupakan salah satu syarat untuk mengikuti sertifikasi dosen. Dalam video ini ada dua hal yang akan ditampilkan. Yang pertama yaitu deskripsi mata kuliah vocabulary yang saya ampu, dan yang kedua video pembelajaran pada mata kuliah vocabulary. Baiklah, berikut saya akan terlebih dahulu menjelaskan deskripsi dan informasi tentang mata kuliah vocabulary yang saya ampu. Mata kuliah vocabulary merupakan mata kuliah wajib yang harus ditempuh oleh mahasiswa-mahasiswi pada semester 1 program studi Sastra Inggris dengan bobot SKS sebanyak 2, lalu 14 tatap muka disertai dengan UTS dan UAS. Mata kuliah vocabulary bertujuan untuk memberikan pengetahuan dan membekali para mahasiswa-mahasiswi dengan perbendaharaan kosakata dalam bahasa Inggris dalam konteks yang sesuai di kehidupan sehari-hari. Adapun bahasa pengantar yang dipergunakan di kelas yaitu bahasa Inggris dan bahasa Indonesia. Mengingat vocabulary diajarkan pada semester awal. Berikutnya saya akan sampaikan capaian pembelajaran mata kuliah vocabulary yaitu 1. Mahasiswa mampu mengaplikasikan perbendaharaan kata berupa sifat, asal, makna, dan pengelompokannya. Kedua, mahasiswa mampu merangkai kalimat sederhana yang mengandung unsur kata yang berbeda sesuai dengan konteksnya. Lalu yang ketiga, mahasiswa mampu menulis dan mengekspresikan beberapa ekspresi yang mengandung istilah khusus yang terkandung dalam ekspresi-ekspresi yang biasa terjadi dalam kehidupan sehari-hari dengan baik dan benar sesuai dengan kaidah yang berlaku. Selanjutnya, metode pembelajaran yang dipergunakan pada mata kuliah vocabulary adalah contextual learning dan collaborative learning. Metode tersebut dipergunakan untuk menjelaskan materi di mana konteksnya berhubungan dengan kehidupan sehari-hari. Berikutnya, materi perkuliahan vocabulary terdiri atas prefix dan suffix, antonim, sinonim, phrasal verb, compound words, sense notice and warning, useful interview expression, education, banking, career ladder and shopping, taking a trip, weather, hotel, clothes, homophone, homographs, simile with as and like, idiom, dan yang terakhir adalah human feelings and action. Referensi yang dipergunakan pada mata kuliah vocabulary, saya mengacu kepada Redmond Stewart dalam bukunya English Vocabulary in Use dan Gordon
dalam bukunya Vocabulary Building, dan tentunya masih beberapa referensi buku yang lainnya. Evaluasi hasil pembelajaran vocabulary yaitu didapatkan dari UTS, UAS, lalu penugasan secara mandiri maupun kelompok. Bapak Ibu sekalian, demikianlah deskripsi singkat untuk mata kuliah vocabulary. Selanjutnya kita saksikan cuplikan singkat proses pembelajaran di kelas. Selamat menyaksikan. Hello, good morning students. Good morning. How are you today? Okay, nice to meet you again here. Okay, students, yeah. Before we start, it's better for us to pray first. Okay, maybe Veron, let us to pray. Students, let's pray. Amen. Thank you, Veron. Yeah. Let me check your attendance here. Okay, who is absent or who is ready in this class? Aisha, are you here with us? Okay, good. Next, Alicia. Next, Atifa. And then after that, Dimas. Okay, good. Hani. Okay, good. Next, Ilham. Indri. Is Indri absent? Okay, she's not here. Next is after Indri is Lutfia. After Lutfia, Miranti. Raffi. Okay. Reva. Where are you, Reva? Okay. After Reva is Silva. Okay. The last is Tommy. Okay, good. Yeah, okay students, thank you. Now let's move to the topic of this meeting. The topic of this meeting is compound words. Compound words. We focus on compound noun and compound adjective. Next. So before you learn about compound noun or compound adjectives, let me tell you the goal of this meeting. The students are expected able to understand and comprehend some words that relate to compound noun in the right context. And the second one, you are expected to be able to understand and comprehend some words that relate to compound adjectives. Okay, compound noun and compound adjectives, okay, will be found in some context or text. Get it? Okay, paham ya? Next. Let me ask you, what is compound word? Who knows it? Ada yang tahu? Oh, great. Dimas, apa Mas? Compound word is combining two compound words to create a word with different meanings. There are two words at least, and then you combine them. Okay, and then the last or the result of the combination is, hasilnya apa setelah digabungin? Jadi berbeda. Hasilnya jadi berbeda. Apanya yang berbeda? Artinya. Setuju? Ada dua kata, kita gabung, lalu dari hasil penggabungan kata tersebut menghasilkan makna atau kata yang baru. Oke, lanjut. Ya, you may see on the screen, bisa dilihat di layar, to the slide. Compound noun, ya, let us discuss or learn first about compound noun. Okay, you may read those explanations in your heart or silently. Oke, kira-kira apa compound noun itu? Sama seperti tadi Dimas sampaikan, ya, ada penggabungan ya. Ada penggabungan dua kata.
Terus di dalam penggabungan tersebut menghasilkan satu kata atau satu makna baru. Oke, lalu fungsinya apa kalau di compound noun? So what is the function of compound noun? Jadi dua kata ini kita gabungkan, maka fungsinya apa? Sebagai noun. Ya, berfungsi sebagai noun. Sekarang lihat titik kedua. Compound nouns may be written as two words. Contoh, tin ketemu opener, jadi tin opener. Lanjut, bank plus account, jadi bank account. Atau dalam bahasa Indonesia kita bisa terjemahkan rekening. Oke, lanjut. Or they may be written with hyphen. Apa hyphen? Tanda apa? Street. Berarti butuh apa? Penghubung. Oke. Satu kata lalu di strip, lalu berikutnya kata yang kedua. Jadi di compound noun ada versinya. Satu yang close itu bisa Anda lihat yang di contoh yang di bawahnya nih. Ada yang close iring, ada juga yang pakai hyphen, ada penghubung. Lalu yang address book itu artinya dia ada jedanya. Oke ya. Oke, ada yang close, hyphen, and open. Oke, good. Next. Nah, masih disajikan dalam bentuk tabel juga, teman-teman. Yang atas adalah examples of common compound nouns used only in the singular. Contohnya, for instance, generation gap, mother tongue. Nah, di sini pakai hyphen ya. Terus greenhouse effect, brain drain. Terakhir, welfare state. Let's move to the next table. Tabel selanjutnya yang bawah. This is a table of common compound nouns used in plural. Oke, apa contohnya? Grassroots, then traffic lights, human rights. Oke. Ada pertanyaan untuk bagian ini? Bisa dipahami? Oke. Lanjut. Jika tidak ada pertanyaan untuk compound noun, if there is no question, okay, or trouble or problem in compound noun, so let's move to compound adjective. Okay, look at the slide. Oke, pemahaman Rehan bagaimana? Rehan, compound adjective. Sepemahaman Anda. Apa itu? Oke. Compound adjective is used to describing person's appearance, person's character, or the situation. Okay ya. And then what is the function of compound adjective? Jadi fungsinya apa kira-kira? Fungsinya sekarang, fungsi. Ilham mungkin ada ide. Apa Ham? No idea. No idea. Oh my god. Oke, never mind. Oke, nggak jadi masalah. Coba dibantu. Artika, ada masukan? Fungsi. Kalau yang tadi kan compound noun berfungsi sebagai kata benda. Kalau yang ini adjective? As an adjective atau as a noun? Noun juga. Oke ya. Thank you. Next, kita lihat sekarang contohnya. Coba perhatikan contoh yang di bawahnya, teman-teman. She adopted a 2-year-old cat.
Daniela is a part-time worker. Oke, dua contoh aja. Kira-kira kalimat pertama itu maksudnya apa? Atau mana compound adjektifnya dulu deh? Mana compound adjektifnya? Yang bolded ya. 2-year-old. Oke, sekarang coba diberitahu meaningnya, maknanya apa maksudnya? Adopted a 2-year-old cat. Dia mengadopsi kucing yang berusia, kucing yang berusia 2 tahun. Compound adjektifnya kan 2-year-old. Mendeskripsi siapa atau apa? Kucing. Kucing noun ya? Iya, jadi fungsinya compound adjective as a noun juga. Oke, lanjut. These are the examples of adverbs, ya. These adverbs combine with many past participles to form compound adjectives. Well and badly. Well directed film, well made pair of shoes, and then yang sekarang coba contoh yang badly. Badly behave. Lanjut satunya, badly dressed, young man. Lanjut. It is common to combine a number and a singular noun form a compound adjective. Look at those examples. Coba lihat examplesnya. What is it? Number 1 or the first sentence there. It is a 15-minute drive to center. Mana compound adjektifnya? 15-minute drive to center. Compound adjektifnya. Apakah Anda menemukan di situ kata adjektif atau kata sifatnya? Which one? Apalin? 15 minute. Terus see the next one. This is the table, yes, students. As it is written on your module, you may read the table next at home ya. Nanti pelajari coba di rumah lebih detail ya. Compound adjectives terbentuk dari misalnya number plus noun, noun plus present participle, and then noun plus adjective, and then adjective plus past participle. I think that's enough for the explanationing of compound noun and compound adjectives. We go to Q&A session. Maybe 1 or 2 of you wanna give me a questions about our topic. Veron, what is that, Veron? Saya pernah dengar kata father-in-law. Itu masuknya ke compound noun atau compound adjective? Students, father-in-law. Father-in-law dalam penulisannya pasti butuh hyphen. Father hyphen in hyphen law. Itu masuk kemana teman-teman? Compound noun atau compound adjective? Compound adjective. Father in law. Coba kalau kasih kalimat pakai father in law, ada yang mampu? Bisa? Father in law. Bisalah. My father-in-law was very kind. My father-in-law was very kind person. Is there any question for me, students? No more? Cukup? Very good. Paham semua nih, pintar sebentar. Bagus. Nah, sekarang kita akan masuk ke sesi latihan ya, pengerjaan latihan. Saya ingin Anda mengerjakannya dengan teman di sebelah kiri atau sebelah kanan kalian.
Oke ya, jadi berpasangan. Please do those exercises in pairs, berpasangan. Prepare your pen. Okay, and then don't forget your paper or book to write the answers. Okay, please, yeah. I give you 5 minutes, yeah, for doing those exercises. Yes, okay, please discuss with your partner. Yes, I think that's enough. Okay, for discussing it. Let's see the answer. I want to hear it from you, students. Let's see the first one. This is the part 1. Complete the sentences by choosing one of the options. Number 1, whose pay? Pasangan siapa? Raise the hand. Yes, please. White is man. The first or the second? Second, okay. Please read completely. A man. Man who has got a white teeth is a white teeth man. Thank you. Next, number 2. Okay. Nah, A slow friend. the first or the second answer? Second. The second, read the sentence full. A train which is A slow friend. okay. Number 3. Yes, Han. The second. Okay. Someone who plays tennis is okay. Good. Next. Have you got the answer for this exercise? Okay, number 1. What do you think? What's the right answer there? Okay, Pete. He has a well paid job to get paid well. Paying. Well paid. Okay, well pay. Well paying or well paid? Well paid. Pay without ing. Okay, well paid job that pays well. Number 2, please. Who's that? Atika? Pair of shoes. I need to buy a pair of shoes for school. I need to buy a pair of shoes for school. Pair of shoes. Is it compound words? No, sepasang. Berarti menentukan jumlah, gitu ya. Oke, coba diperbaiki oleh siapa? Ide yang lain? Oke, Tommy, please. I need to buy new notebook for school. Pardon me, repeat please. I need to buy new notebook for school. I need to buy new notebook. Is it better? Ini lebih baik ya dari yang tadi ya. Notebook. Oke, itu compound baru. Next, number 3, the last. Oke, Fir. The word we need movie or many words. I'm so sorry, I couldn't hear you well. Repeat. The word we need movie or many words. Betul? Apa jawabannya? Pardon me? Oke, thank you students, very good of you. Oke, luar biasa. Oke, sekarang saya mau mencoba untuk memberikan 1 atau 2 pertanyaan ke kalian. Oke, dari penjelasan yang tadi sudah disampaikan, lalu latihan kalian, kira-kira kalau untuk kasus yang di depan itu, which of those are compound adjectives, yang mana jawabannya? Apa aja? Coba, siapa yang mau menjawab? Silakan. Answer is 1, 3, 5. Repeat please. 1, Number 1. well known. Number 3, high speed. Number 5, part time. Well-known, high speed, and part-time. What do you think, students? True or false?
True. Okay, very good. Okay, thank you, Tria. Okay, well done. Next. Okay. What about this one? Kalau yang ini bagaimana? Which number are compound nouns? Ada? Mana? Oke, Artika kembali, silahkan Tik. Number 1 sunflower, 3 nutmeg, and 1 toothpick. Number 1, 3, and 5. Setuju? Luar biasa. Oke, tepuk tangan bagi kita semua. Ya, bagus, good job. Oke. Before I end this session, let me tell you the conclusion of this meeting. So, compound noun is a noun made up of 2 or more words that are combined together to form a new word with a different meaning. Whereas compound adjective is an adjective that is formed with 2 or more words to describe a noun. Okay, that's all for today. Don't forget to prepare the next material and please study it before you come or join with me next week. The next meeting you're gonna learn about sense, notice, and learning. Okay, thank you students. See you next week. Good morning.